Oke, ini serius ya. Buat kalian semua yang nyuruh gue beli mainan barusan, gue punya kabar baik buat kalian semua. Jadi ini barang sebenarnya mustahil banget buat dibeli karena selain harganya yang 15 juta, ini udah sold out juga. Tapi hari ini gue punya kejutan buat kalian semua. Yaitu barangnya udah berhasil gue dapatkan. Gua akan menjadi orang Indonesia pertama yang unboxing ini. Jadi silakan dicatat aja tanggalnya buat lihat video full unboxingnya di sini. Dan siap-siap aja, ini mainan gila banget sih. To infinity and beyond. Oh my god.